Бүгін саха сарына ССР РСФСР уна саха ССР үтілек тренер үс олимпия уоныс нұруттыр кырларына кластақ уонна 715 ССР спордун мастерын итен тарбыт. Дмитрий Петрович Коркин түрәбіта қоғынағы сылы тудлы. Балаған айын 30 күнірі Джокускайға триум спортивна кейінгі кені кәдегігер үгес болбы көңіл тұстуға нұруттыр кырларынағы турнир сағаланығы. Белінгі тұрғынан мен көрі